Pini lamthe isi ajai mek along pen nanglitum aphan nangkevanpi thu lake isi prekjak ason, kelang meme ason. Tangte ilitum langdam-ik lonang, chethan-ik lonang. Nanglitum ekeng pen kedong, chepalak jok plot pen kedam a-cycle theklong-iklo ma? Theklonglelang pulote nelitum nanglitum aphan nangpaklangpon-ikpo. Cycle pulote kaiketa ilitum ketheklong lake ekeng pen kedong kachepaduk pen loksi padam nangji. Bonta inut a-Karbipo alangli kamatha kaparsik pen kaselampon a-cycle lake battery pen kapadam a-cycle selamponlo. Bangso a-cycle lake ephong battery ke-charge along kilometer 25 an dam-un bangso a-cycle pen. Tangte alangli komatlo lapuson a-cycle kaselam thek abangphu, alangli men lake Dhoniram Timung. Alangli kedo lake Den Arong ahithi adung kedo Den Terang arong amekar Kalitang Sokrak Timung asopolo. Alangli battery pen kevek a-cycle chot le kaselampon chot lapu kali, alangli hidi soke akor, e-bike, air cooler, han an kitun along thu pen danglok manghumeme ason kaselam ta thek. Alangli kethek ason aphuthak rat athengno kapaklangponji aphan pura kechengsi Karbi Anglong Live ahin pen bangso aphuthak rat arong klam along van-iklo. Tangte arjupon senang Karbi Anglong Live Special Correspondent Bikrom Teron pen Dhoniram Timung angbong kachingki kachethan aphuthak. Lang-ik tha. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum jon. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Den Terang arong amekar Dhoniram Timung alangli ahem alongsi dolo. Nelitum Karbi Anglong Live pen nelitum kaiketa kethek kere, lo charli kethek ahin, jutang jubat pen chenglok, kethek ason ason abangphu abangphi atum aphan nelitum kaiketa man pen chipipon ingtung lapen nelitum kabor-ipon abangke lalo Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan nelitum kaiketa labangso abirta nelitum un-an ke Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan nelitum pajinipon ingtung mate paklangpon ingtung. Lason thakthaksi nelilong, nelitum aphan Karbi Anglong Live aphan apor nangchipipon Dhoniram Timung alangli ke innovation mate kethek ason dopik, alangli ke electronic ahormu amena si design po, cycle pen sitame alangli moped amena si selampon, kalili kalanglang a-machine aban pen alangli labangso amena idea pen lapuson ke kabondapon alangli penang an aningkan pen kachepaduk lason dolo. Lapen non alangli non helang isi cycle alangli cycle pensi motor ke fitting si alangli moped kaselam lapen labangso penang an a-kilometer alangli vekpon un lapen penang an kejoi ke asonsi thekponlong lapen manghumeme lapen alangli lason kethek ason ke-ong apotsi nelitum Karbi Anglong Live pen alangli Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan pachinipon ingtung abangke lalo. Lasi alangli amen ke Dhoniram Timung lapen alangli Karbi Anglong Live aphan apor nangchipidun thek apot nangliphan chorolo. Lasi aphrangsi nangli kai alam mo, nangli nasi mahang theklo. Pen sarpi sarbura amen lapen nangli lo charli kosonson ma laso aphuthak nelitum Karbi Anglong Live aphan pachini. Oh, ahok lo. Neke dak Den Terang arong Den Go pensi mahang ke. Oh. Neli po amen ke Sokrak Timung pu non dak lo. Oh. Pen neli pai amen ke Dini Ingtipi. Oh. Lasi ne school life ke ladak Hauri Pahar Nirmal Niketan pensi school life ke dopo. Oh, oh. Te ladak si Den Go si kethe kethe. Oh. Si ne bihek ko pen ta pilo lason electronic ahormu, mane la bang bonai tang ahormu sitame. Oh. Laphan te lapusi neli le la ho pini lason ahormu bonai dun. Oh, oh, oh. Te bonai dun haso dhu isi keklang chengcheng, pilo inverter pu itum dak ke ave. Oh, haso ta avelang. Haso dhu avelang. Te isi bojar damlo je battery pen tube light pakar unde titi. Oh. Te laso ahormu ne hem vanglo, check lo, laso ahormu current isi short dudu. Te la ne current short ke pilo ne laso ahormu mane pilo laso ahormu mane bulb people lo logai nunda. Te laso ahormu ta ne research korilo, lasi ne dak Den Go dobom study bom athu seta mane ne room along belek hani un seta la ne room along mane current karver system along mane battery pen he. Oh. Te lason ne bonai. Acha, acha. Oh, oh, oh. Kebonai dun cheng. Oh, lason ta bonai. Oh. Ke non la pilo puji cycle lahai kebonai abang ke ne kecheng cheng ke 2013 aningkan. Acha. Te kebonai cheng abang ke ne 2012 aningkan nelitum chevoijui masi hem longle klem abang hotel. Oh. Te ne laso ahormu mane hem kheti klem ning la ho pulo sok ke-e aphan ne hai bai aphan rong vanglo. Oh. Rong vangde pen aphi abang ke sok ke-e hajira monit cholong athai ave. Lake ahokpet alam. Oh, oh, laso ju ne matha bomlo je lason machine bang anat theklong-olo, akethe kethe. Oh. Seta je 44 aso je inut pon det unte inut amonit laso machine pen isi le ne seta chiri thom bale arnisi ke-un konta. Oh. Alam na lasi ke alongle ta do-edet apot inut klem mir pute te la ani chunji lo. Te lasi dak sok-e dei adet pen ne Diphu chedamlo. Kosonsi kebonai ma pu mathalo. Plyboard pen bonailo. Oh. Plyboard pen bonailo, plyboard pen ke chechokdetlo, cheplanglo, sanlo, pulote amethang chetok ya ke do. Oh, asok che-ini, che-ini, che-ini type ke chetok, che-e type ke cheplanglo. Oh. Amatsi lake, lapu ke chokche welding machine along dukan alongsi dam si. Si welding dukan alongsi damlo, lason nangponai pitha pulo, latum abang ke nelitum ke la-an amehenot ke ako latum ke la-an ke uli. Alam ne. Te lasi cho-arjulo, latum aphan cho-arjulo je ante welding machine ko-an lo ato. Te latum nangthanlo 35, 45, 50 lekai lekai. Ya lasi la-an ador ke so ke pai. Si ke net along langdunlo ya lo matik laso machine longlong net along ke ador keklang ke 12,000. Te cho-order lo. A machine cho-order detlo, cho-order det pi abang ke welding ne aniyom ason. Te detlo. Te asapso pu chiklo te ekdom alight bom kangbom ason. Lason mati di. Amatsi cheplang pre pu ingtonkoklo. Ke aphi ako net along cholangpo welding aniyom ason ason, ason cholang. Ke welding charlilo. Mane emek pini o si ajo anerlo welding lo pulote. Ajo ke emek ke lake selok, masi selok nilo. Emek kri lang mane emek heno dak pubon pason. Ason lo ma lason man cheplang pre lake. Amatsi ingtonkok. Ingtonkoklo, klemkledet, klemkledetlo, ako ining abang rirelo mati di. Mane ha sudu pen ta klem tha-un mati di. Te mane ke 2015 aningkan. 2015 aningkan lapu kalilo. Gari si bonaidun matik lo. Oh. Si aphrang asoka hini, aphi asoka si. Ason soka, bonai. Auto system. Oh, auto system. Auto pen ta belek le ta. Auto ke aphrang si asoka isi mati. Rickshaw ta aphrang si asoka isi mati. Oh. Se ne abang ke aphrang abang si asoka hini lo. Oh, aphi abang si asoka isi. Opposite le. Opposite le. Oh. Te lason bonailo. Ke ne lahai ajontrona kenam pone kona lo ne dak la Dokmoka hala ching kenam atum lo. Oh, ching kenam atum lo. Oi. Ha abang hala si kenam atum si. Mane aphrang aphrang la Bajaj scooter pu laso tyre a-ring mokha si. Oh. Isi along 500 kenam po. Oh, acha. Ne phli lo kenam po. Oh. Te lasi hadak asoka bonai dam. Te la kebonai lok si mane lapu ningkan isi nangkoklo. Oh. Mane la just kebonai tha steering tha, non alignment tha, wheel balancing tha, laso system tu. Lahai ke mane ba computerized pensi bonai mati. Seta mane chokchok chok si ne klanglo te choklo pu alam he. Oh. Te lasonsi ne bonailo. Anke engine cho-order lo. 2016 aningkan. Engine order lo, engine ador 9400. Oh, oh, oh. Te ha sudu cash on delivery ave. Te poisa ke pedetlo. Ahormu nangleledetlo. Oi. Anke lasonsi chiklo jonthom chonghonglo. Chiklo jonthom pen aphi ta ahormu ke avedetlo. Avedetlo, nangleledetlo. Poisa ta refund ta cho-en-edetlo, kona pen ta en ne. Oh. Cho-en-edetlo. Amatsi lahai alam ke mane hem sopha chithandedetlo. Oh. Hem sopha mai, ko hem sopha ke mane welding ahormu ke ingreng ingreng hai ting mati. Si aning nangthidundun le de. To mane anerlo ke adap aphrang klem ani sam klem. Anerlo ke mane monit atum ta ning siksak dun mati. Si pangreng u ante ni kudini si do mati. Oh. Amatsi to ba alam ta training ko amatsi. Adap aphrang thurpo, aning angsam kalita aning angsam klempo. Oh. Dupuria along ke klemkle. Klemklelo. Dupuria along abang ke mathai thaplo. Oh. Lang pisi chepleng, pisi chepleng. Namang ke lata success edetlo. Amat ako pini thulo, bon thu cheklo. Ako matha thulo, ne laso apot engine fail ilo tema. Te pedaling system bonai te pilo chepleng ko. Te arnisi Sunday arni hong damlo, Ding Loha Bhanga pu atum, mane thela pen vangbom nanghangbom. Amat ladak cycle koirok lo. Osomar cycle. Wheel ta plastic lo. Amatsi dada itu, nephan nangpidun pu alam. Amat netum kenam po, nangpipik pu alam. Amatsi ko-an lo nang, nangtum kg along 10 toka, 15 toka. Ya, pu amat nangnam do te ko-an lo nang 500 pu pu alam. Amat 500 amat nangtekangdetlo atum ta. Oh, nangtekangdetlo amat ne laso apotsi ako ne cycle bonai thulo. Lason tholo bonai. Te engine ke kalilo, pedaling system bonai. Oh, acha. Ilo 2019 aningkan lo cheplang. Laso cycle abang. 2019 aningkan. Mane aphi adang abang isi, aphrang hini. Aphrang hini. Oh, labang ke rickshaw, rickshaw. Auto rickshaw, auto abang kali, rickshaw si bonai. Rickshaw type. Te bang anat kedo lo, bang anat ke laso amen ke recumbent cycle. Acha, acha. Laso recumbent cycle. Te bonai lo bang anat kedo lo. Te itum anat ke avedet lo. Te ne bang mathalo, Karbi Anglong pen neli ta chepaklangdun nanglang pu. Ne mathalo. Oh, amatsi bonai lo, suli lo, anke ali vekpo, anke kisuman atum abang ke nangkangnek choi ta dolo. Pu alam le. Te aphrangsi sokai si bonai nang, te he bhal hobo, jo lason he. Lason atum ta nangpu atum ta dolo he. Te ne bang mane thakdun pardet lason alam ason he do. Moi manuhe belek. Ne amonit masi belek. Belek, si. Oh, lasi hormu mokha ta kaita. Belek lo mane bonai alam ne. Te lason vanglo. Ke lasi solai bomlo ne sopo abang, mane school pen vanglo pulote osomar atum apor chepadam than do mati. Do, do, do. Te arni keso chininelo, ya chininelo, la ta lavek ra pa, ichi pavang. Te lasonsi klemlo, vekbomlo, amat nangko matha thulo, laphan te isi asoka kethe bonai te pilo. Lasi Diphu, lason asoka ri damlo, long thai along along, dampo long thai. Amat rong vanglo, rong ke dak Dokmoka along cho arjuponlo, Dokmoka along. Mane hormu ke-en dai mi. Pu alam lo, Hojai kedampo. Hormu ke-en dai mi. Puri duntelo mane. Oh, acha, acha. Oh, do pote ne nangvan. Van, oh. Si ador abang ke hini pen 1700. A tyre lo sok long lapo. Lasi aphrang soka le nangvan, na aphi soka ke ne long dolo ne bonai tang dolo mati. Si aphrang soka le nangvan. Si aphrang soka cho order lo poisa 1000 pidunlo. Ke nangvan ta nangvan pilo, bonai pilo. Ke ne laso apot ako laso apot abang ke modified dun son le. Aphrang ke plastic asoka mati. Laso soka varphisi non laso tyre, tyre, spoke kedo. Spoke ring kedo. Lason bonailo. Ke labang solailo amat aphi abang pulo ne sopi ta, ne ta nangchethap dun baba. Chethap thai bedetlo. Ne invet cholo. Amatsi aphrang ako kangni adim bonai thulo. Ne sopi aphan ma aphrang ta ponpon ne bang aphi pen pedeling. Anke just morning walk, evening walk type chimanlo la mane. Oh, lapen, oh. Oh. Ata ke Diphu ke arleng arlong do mati. Si do mati. Te lasi ini pu exercise type manlo, lasi kisuman atum abang ke mathalo, lake hala keng kave atum social welfare pen kopi ne. Lason kipi, kipi ahormu bon lasonsi pupu le. Te auto atum ta nanglang kangpo, kedam kevang atum ta nanglang kangpo, ba tuki cycle, ki gari lason nangripo. Te kisuman atum hala dak te bok wheelchair asonsi nangmatha rong le. Oi, lason wheelchair type son. Mane lason ini po, lason nongsi steering dolo. Mane JCB a-type do, mane aphrang le steering do kali. Oh, JCB a-type, oh, JCB gear system. Gear steering le. Oh, steering le. Te lapu dong sing te ar-e pu apa pu jongsi te pu arvi dam pu son le. Te kisuman atum nangpulo a brake do ma ave. Oh, a brake kedo ning pulo. Sengke, mane la public pen ta kisuman ahormu ke idea hedi, laso ahormu lo pon pon le. A brake ke do ning pu ke laso brake nam dai mata, poisa avedet titi. Anke ne sopi aphan cycle nam mirak do, laso cycle poisa jok ma a brake bonai det. Mane ne sopi bang angtan ne damde mati, dak chetai ke chom mati. Ke lasi so labang la-an dorkar ke masa aphrang a brake bang, aphi a brake ke dolo, aphrang a brake bang ke jok ma logai det le dak. Phit det. Lason lo man ke aphi bang mathalo, 2020 aningkan lo, June, July lo. June. Oh, June, July lo. Oh. June le. Oh, June le. Te mathalo, pulo puji cycle aphan te mane lason e-bike pusi pupu mati bang. Oh, acha. Mane electronic bike pu. Te laso e-bike bonai pulote kosonlo cheplanglo. Si lahai ahormu bonalo longpo. Te lasi net along cholangdunpo, kisuman ahormu Indian along avedet titi. Acha. Angtan pensi import si kori na. Si lasonsi net along langdunpo, yatpo, ke cash on delivery udet. Te cash on delivery en hai hedat apor ke ne phong pho-etlo mati. Pho-etlo hala. 9400 ke ne pho-etlo mati. Te lasi cash on delivery kedo ahormu si klemdun chotchot titi ke lo. Lason ridun ridunlo, amat ke longlok la ris nanglerok lo. To lake mesen, pho-etlo short dam. Laso motor adam 7400. Ke la dai si controller pu dolang. Laso controller adam 2500. Lason do, lasonsi mane laso khorcha pilo 20,000 ke above lo. Acha. Suri ingkoi ke dak khorcha lo. Te lason bonailo mane ne bang mathalo, first ke cycle lason thotsi bonaipo pulo. Te cycle lason thot jongsi bonailo pulote lake monit atum lang bang avedet. Lang bang avelo, oh. Te neke kechepaklang mati monit atum lang nang. Lo, lo, lo. Mane nang arjudunvek nang. Oh, nang, arjudunvek nang. Oh. Pulang nang. Isi unique nangpo. Oh, unique nangpo he jo. Te lasi asoka akibi si kirilo. Oh. 6 inchi aphi asoka. Acha. 6 inchi. Oh. Te laso apot bonailo, anke. Laso soka ke nalo kelong? Laso soka ke Amazon along ta longlong. Oh. Te me Amazon along ke ador suda. Sitame strong le ha, oh, bang, oh, strong, tang, dak. Strong le ha. Laso ahormu ke latum kipu ateng do pulote BLDC pu motor, BLDC motor. Acha, acha, oh. Lason si pulo. Laso BLDC motor ke mane latum YouTube along GPP ke la ceiling fan ason lo. Oh, oh. Ceiling fan jongsi phong namlo pulote maintenance free mati lata. Oh. 10, 15 bosor, 20 bosor ke. Oh. Ador so muchot lo pulote sul, pulo, puji. Ningkan ingkoi bak damji. Ningkan ingkoi, ningkan thomkep bak ta nangdunji. Nangdunji la. Thik lata lason thakthak lo pu ya lo. Lata same lo lata. Mane maintenance free lo. Oh. Oh, greasing la, maintenance la, pini pina jam lang do pachong chati la greasing kuri chot chot. Grease heavy. So itu chot chot. Te mobil thai nang avelo. Ya la. Battery charge lo dam re chot. Oh, oh. Te lahai achichi chichi ahormu mane Indian along kave seta bang na do. Non isi ahormu ne ke order do, la thekvet ahormu. Je lapu na 12 volt logailo pulote lapu 48 volt mane cheplak la. Mane converter pulo. Oh. Buck converter pulo. Oh, convert le ha. Convert. Energy bang. Oh, oh. Ladak power, dak jongsi 12 volt logailo pulote lapu nangketeji abang ke 48 volt ulailo. Oh. Non ne la solai bom cycle ke 36 volt lo. 36 volt, 350 watts lo. Oh, acha, acha. Oh, te laso ahormu ke ne 12 volt pen ke ne 24 volt ta bonai the. 36 volt ta bonai the. Laso ke bonai aphan ke jontrona nang-oji. Lasi non ne laso ahormu abang ke 24 volt isi namlong. 6500. 6500 namlo, laso buck converter namlo, lapensi convert lo, la mane 36 volt cheplang. Amatsi non la ini pu plain along abang ke speed abang ke, lo di 35, 30, 35 speed ke ta. Ke mileage abang ke kilo 25. 20 lo, dak itum jarleng aro to mati. Plain ajo ke 25 ke dam. 20 ke dam. Ne arnisi nang test lo mane. Bakpani pen ne dak Dengo an nang test lo full charging. Anta ladak ne Dengo nangle anta 37% dolang battery. Pulote ne parokha anta le-un lang. Lang. Te lasi hapu pen 7, 7 ladak ke 14 lo di. Te 14 pulote non 6 kilometer ke 20 kilometer palam. Ne 25 kilometer pulote 20 kilometer ke ajadi dam. Lason. Te lasi lason bonaidun non, monit atum nangpulo color bite lang mesen pulo color bite in ke, mane last finishing ke color. Color bilote monit atum mane unique ko lang ko. Lapu. Sehingga lason bonaidet pen ne bojar dam damlo. Aning angsam. Aning angsam damlo pulote mane methang ta chetherak ta do. Oh. Mane jaho pupu mati monit atum. Oh, aphrang e damlo, oso cycle si vekpon. Anke aphi nanglang dupa oso ta ko achichu vet thulang. Pupo di jaho pupo di lasi. Mane methang ta oso ko chetherak ta do. Seta ining cheber le he je. Monit atum nangkelang lo. No, nangkelang lo. Oh, oh. Ahormu prekjek lo. Prekjek lo. Lapen pedal vek nangnelo. Nangnelo. Mena si dambom lo. Oh, mena si dambom lo. Lasi, lasonsi prap ke ta prap jin di. Prap jin. Kilometer ko-an speed to? Ini 30, 35 speed kedam. Wah, 30, 35 speed. Oh, 30 kedam he. Moped ateng lo. Moped ateng. Oh. La hala e-rickshaw lahai atum aphan ke overtake lo. Oh, oh, oh. Oh. Overtake lo. Ako la auto, Diphu along auto passenger ke bangkethom. Oh. Chethap thap mati. Se bangkethom thaplo pulote latum speed do-e do ti mati. Do-e, do-e. Te latum aphan abang ne overtake lo. Anke arleng karlu abang ke matro nephan avet abang ke ne nang 55. Nephan avet ke council arleng pen PHE arleng. Oh. Aphrang civil hospital laso arleng cholo nephan avet ke nangkarlu. seta ne sopo atum aphan ave abang lapen mane arlu jet. Arlu jet. Te lasonsi arnisi ne, pilo puji viral leader abang ke arnisi, member hostel along haladak, gari gas kethai do, lason wiring pine lahai kam kecheng. Te ne just kam avelo te ne time padai aphan. Halatum along. Mane time padam mane ne ke pini hormu kiri damdam he. Laso hormu pini son bak long to chiplai ne do. Lason kiri dundun he di. Oh, lason kiri dundun. Kematha dun long. Kematha dun. Lason aphan ne damdam ya lo. Ke latum ta nangchini lo. Mane vanglo pulote nang ini aphan vang kali, kiba ekta bostu bisari he jabo pu ke. Oh, acha, acha. Lason latum nangpupu. Ke la Diphu lo mechanic la chini atum nangchini le latum ta. Oh, latum ta nangchini lo mane. Amat arnisi abang ke hala, CM a escort a driver. La nangtheklong lok lo. Teron sang. Labang pulo, oi, ko Timung pu. Ko, ko, so cycle ne tavek lang. Mat vek lo, lo ke direct council damji lo ke. Council pondetlo. Council pondetlo, council mane ekdom pura lo. Anke komatlo bonai pu. Lapen si endun lok ke bonai ke komat ni pu alam. Si anke amatsi phone nangkiri lo kisuman tu. Ko jo nang cycle ke lason lo mo pu. Si nang arlo ma lo ke bonai, si methang si bonai. Choro lo ya lo pu. Ya lason. Amat ke thik arnisi laso cycle pen mane Grace along damlo. Grace along damlo, Sing Grace pu along damlo. Ini pu thangta be dialogue mari lo amat isi Gypsy along, air cooler laso he mane pilo fan he. AC fan cooler pen. Do, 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 do. Laso box do. Amat koirok lo. Mane han pini ari ding lo, a Gypsy ta avelo to. Te mane pulo Sing da laso ahormu, NA lo ma. Itu beya bahut dinor pora puri ase pula. Te ne pondet achok ma pu pon. Pon oi. Ma ko-an lo poisa nangpini. Nangne pondet oi. Ma latum nangpudunlo. Nangpini son bak pacheklang pu ne chinilo pon oi. Oh. Amatsi hem vanglo. Hem vanglo ne bang mane hala bojar ajo cooler hedi. Cooler, 15,000, 20,000 ana cooler. Oh, oh. Te laso ahormu arlo ta thekdun longlo ne, ahormu lang longlo. Kopilo kedo. Te anung nat ke lang paklo jirpo. Laso atomon si lapu nang apatet. Oh, oh. Lason men. Te isi ta ason thakthak lo, hala ta isi, akangsam cooler ahormu dolo, laso atomon si sangkoi aphan si nangpangsam lo mati. Oh, oh. Te ne bang mathalo lapu kalilo, cooler ta lang si thai mati di. Te laso ahormu ne pipe pen bonai pote, dak lang thai pote, laso atomon abang ke mainly, agom along idam abang ke la Kangthilangso ta, te kanat. Halaso pilo kan ne pini. Pilo pini. Laso nangkelang lang aphan laso lang. Langsun keklo, oh, laso keklo. Atomon. Oh, hadak alangsun klopo. Laso atomon abang ili ingsamdop mati. Ingsamdop, ingsamdop. Te ne bang mathalo. Te laso lang thailo pulote laso atomon pen isi pulote ku nangpatetlo pulote laso lang atomon ingsam-i bola ho, kolang. Te ne bang lasi, pilo bonai thulo. Kopilo kebonai ke latrine a-pipe. Ini ke PVC pipe le, to latrine pipe akethe masi. Latrine along si, masi latrine pipe tele. PVC pipe. Laso pipe namdamsi. Ne bang bonailo. Te bonailo, lang thailo. Te lapu pen atomon ingsiplo, lapu pen lo. Amat laso ahormu mane 1-1.5 ghonta. 1-1.5 ghonta lo pulote mane kangsam a-feeling do. Irum along ke. Te ko-an arum thi-un ke pune de tahai, 10 by 10 square feet. Laso adim lo pulote mane kangsam lo. Kangsam dolo. 1-1.5 ghonta. Mena si. 1-1.5 ghonta lote. Te lapen pangsam cheji aphan ke kopilo system do alam lo. Te lasonsi, net along langdun tha langdun pulo, mane kelongdun itu. Te net along theklong abang ke isi, computer ekdom la use pik atum. Ira computer akam do pik atum. Lahai atum aphan lo pulote, full ladak, computer motherboard along isi, laso IC pu do. Ito pu ne chinine lo ta itum IC pusi. Laso IC kepangsam-i aphan isi chip do. Je 12 volt logai lote an akang-ar ahormu isi na keso isi na kangsam. Te akangsam abang hala IC nangpabonpo. Keso abang dak fan logaipo. Te halaso ahormu abang sambom. Te laso ahormu do. Te laso ahormu ne order lo, ahormu achichuet ador abang ke 750 rupees. Acha. Laso ahormu nanglelo, 12 volt si logai nangji. Amat laso ahormu, laso hitching pu isi, ahormu do. Laso hitching along aber logaisi hadak bilo, ke laso hitching abang ke ingsamlo mat. Te ke laso hala lang ta itum thailo mat. Lang akangsam ta do. Pu angtan atomon akangsam ta sambomlo mat. Te lasi mane 1-1.5 ghonta aphi lo pulote mane ajo te pichum nangpo mane non ason barikha ta. Wah. Oh, lang. Te mane, angtan a-temperature ko-an lo, 32. Ba 40. Oh, 40. 40 degree. La-an pusitame arlo, mane laso arlo nangdodok lote so temperature check dok lote. Arlo leve ta 19, 20 ke do. Oh. Degree Celsius ke do. Oh, oh, oh. Oh, lason na. Te ini ke gari along cooling ke ko-an lo. 16, 17 degree Celsius si. Oh. DB ba. Oh, DB, oh. Lowest lo mana. Oh, lowest. Oh. Te hala bang, hala an bang ini la sa 19, 20 ke dolo. Oh. Laso. Oh, lason, lason, oh. Oh, lason ta, bonai. Te nangli la, lahai idea konat pensi kevanglo nangli brain along? Oh, lason he bang nang-arju lo. Oh. Te mane kisuman mane ne chepatar si pudet titik le he. Oh. ভাত খাইছো, এনাৰ্জি পাইছে, অলপ চিন্তা কৰিছে। Oh, অলপ চিন্তা কৰিছে। Oh, চিন্তা কৰিছে, bolang dai. Oh, ini ke, bang ke pupu scientist ne pupu. Oh, oh, oh. Ilitum a-brain abang ke 3% tadi 1% ta ilitum brain na use. Oh, oh, oh. Use. Oh, oh. Brain ilitum dopik scientist ta ilitum ason lo ke matha. Same halatum abang ke a-brain use thekser amatsi. Oh, oh, oh. Lalatum chiklo longso longso same dam-un-detlo, oh, oh, mate ason ason same alanglitum scientist atum klem-un-det. Oh, oh, oh. Ison athak amonit side lo. Oh, oh. Amek dolo, anu dolo, oh, oh, iri keng dolo. Oh, oh. Ison athak lote kematha ilitum brain use-det apot le. Oh, oh, oh. Lasi, na nangli brain abang nangli 1% abang use dun bon. Lasi laso brain 1% utilize abang koson pensi nangli jakong chelong? Oh. Mane, kecheng cheng ko ke ne bihek pen ta, mane, puso do ne class 4 ne class 5 ne alom hedi. Mane, inut rong amonit aphan ne inut asopo aron lang. Kaphan pulo. Te ceiling fan charting voilo. Te hala dak controller do 1, 2, 3. Speed bohai te 1, 2, 3 lason bohai. Controller do. Oh. Te haso do ta ne laso amonit haso pulo. Seta haso amonit bang itum son rong pidan mati. Lasi advice ahormu bang video thek dalo. Oh. Ne bang pulo laso a-ceiling fan charting voi apot, laso a-ceiling fan jongsi itum gari along phitlo pulote, la gari dam voi pule jo. Pulang. Oh. Hala bang nangkini dun le he. Kosonsi dam ma pulo ke. Current ahormu le. Hala ke pon voi ning ari ding-o nangkok. Oh. Pulang he. Kalilo mane laso ahormu dak isi battery pen current pachiman kosonte. Oh. Laso ahormu dam pulo. Oh, laso do ta ningjelo. Oh. Mane ne teacher class 3, class 4 aningkan along. Oh. Titang so do ke, keporhi lang pen. Porte nangpidun bang ave pen. Methang ta la-an pen ta kotha ke kiju ya ta lang. Seta so do ta ne mathalo. Te halaso do non, halaso do pen non ne kematha ateng pensi. Mane bang paklang. Haso do ne paklang ke thedet. Oh, lalo, lalo. Oh, oh, non bang klang. Oh, non bang klang. Nangli ke aphrang masi kematha do. Oh, oh, oh. Oh. Te ante nangli laso aphrang nangli ITI kecharlidun mate lahai angdeng abang nangli avepinlo? Oh, ne ITI ke avelo. Avelo lake. ITI charli. Lake nangli rong nang, rong pensi nangthe nangdinglo. Oh. School dunlo, hadak pensi lake nangli kematha pensi nangli jakong chelong. Oh, oh, lason lo. Lake electronic konat engineering kecharlidun alam ase lo. Oh, oh, lason avelo. Lasi la school life do ta, pilo puji school along tame, function dolo pulote music system, pini system, pini lahai interest dolo. Oh. Music kephidun lahai hala porda, lapu isi ari vunglo pulote angbong pu chethak dak ketik lahai a-system mane ne klemdun hadak ta. Oh. Oh, pandal le bonaidun. Oh. Te aphrang abang ke isi a-system abang ke hadak Dengo High School along program langdunlo. Je lapu atong inut amonit dolo, hapu atong inut amonit dolo. Te laso pachebhai aphan ke latum si to vungoi pupa pupu pu vung vung. Ya. Oh. Amat aphi abang ke konane ne isi laso adim chetingne dalo. Laso adim langdunlo. Hala dak ke kevung abang inut. Seta isi ari kevunglo pulote support ta chethak. Hini si chethak. Chethak dak. Hapu 50% hapu 50% chethak. Chethak dak kati. Amat ne laso ahormu hem try try lo, amat ke puthot aningkan a-function abang ke ne lasonsi bonai damlo. Mane school along. Oh. Seta aso do ke, ai ke, bang ta klemlo pon hamai lo, ne sonsi ta matha det. Seta ne brain ko tai la. Brain ko tai la, aso pen ta, school life pen ta. Oh, te lason hi bonai pon, pachivung pon, te lason na. Te nangli la-an keklem pon ason ason nangli innovative idea mena brain pen nangli non mahumeme abang ke lason Karbi Anglong ke ilitum ke, ilitum akhei along ke lason keklem abang avepin la. Cycle barak si nangli, cycle barak pen nangli kaprek kaprek ahormu jontrona fitting dunsi. Pini nangli si moped sitame selamlo. Laso kaselam along kadokave nangthekdun long pen, rong berong thak mate kethe keding atum kopine nangcherapdun dolo ma? Mame, mama kopine? Non marke lason abang nangcherapdun abang avelang he. Athema nangli tangka ta mena si nangli loan cho-enpo, athema machine ta ador so ta. Lahai ahormu nangli mena si khorcha bomlo. Sitame non ke nangliphan ta penang an atum ke Facebook through di ta nangliphan nangchini abang dolo. Pen Diphu eplang mechanic atum ke kado-an nangchini. Sitame kethe keding atum abang nangliphan non nangko nangchini abang avelang. Non nangko abang ke lason abang ke avelang. Avelang. Mane, methang bonailo je, isi abang ning mathalo je neta mane thek pu ke chepaklangdun hedi, chepaklangdun ingtung pu alam. Ingtung. Je bang ason ale pisa ini abang ke ahormu abang ke, totally ahormu abang ke lahai ahormu ke bang nangsi bonai le he. Te non itum ke input ridunlo mate di. Te lason ridunlo seta mane modified type si abang ke, modified asap su ridun. Te lason abang ke non amat ke, arleng kethe kethe keding atum sitame, lahai abang ke. Athema, North East along sitame kaprek kaprek atum la science expo ta kopine ason ason, lason electronic ahormu pen, mena mena kaselam pon, lason kechepaklangdun do, robot show ta pen chenglok, ason ason, mane, North East pen ta, Guwahati along sitame vangvanglo, ahut pen ke, Mumbai, Delhi pini along ta rongsopi along ta chepaklangdun, North East pen ta dundunlo. Lasi lason along ta ning hang ma? Oh, mane jongsi avarsai do pulote. Oh, avarsai do pusonte mane ini abang ining kehang he seta, ne matha abang e lason jalo je ne son pen ta bang ta thek ta dolang. Dolang. Apotsi mane ne kethek ke pilo pusi methang si chematha le. Te just ne mane, sokin pa hom ining hang he di. Te bonai tha ning hang. Bonai tha ning hanglo, bonai ingtunglo, bonailo. Te arnisi jo non ne chethan chethanlo arnisi, Diphu, 15 August arni ta, mane, ne abang ke just, laso cycle do apot ne laso cycle pensi dunji pusi, field along an dunlo. Dunlo laso thu itum la, itum Karbi Anglong arleng aphi la, kehai, CM Ronghang asai, bang, mane, lam speech lason thanbom adu, thanbom adu abangsi ne abang le dunroklo. Amatsi anke la kelang atum an abang ke laso cycle theklong amatsi anke laso cycle si langlo. Hapu, CM sir lam lam ke than abang ke arju abang kom heklo. Mane pusi nangchitevar prong asonsi mandel ne. Amatsi ne abang mathalo. Mane inut arleng kethe lam neli ke. Mane sob atum ta arjudun ning. Arjudun ning, oh. Lasi, amatsi ne chepatar kangsi pu kang le he. Te komarli bang itum Karbi Anglong pen ke arleng kethe lo inut. Itum ilo. Ako laso lam ningje atum ke itum karjudun ke pa-complete nangji an le mo lang nang komarli ne dampo komat. Cycle che-en de bat hem chevangji. Oh, lalo, lalo, lalo. Athema, lahai, cycle moped ke, areng along adim si ilitum thekdam longlong, mate Delhi rongsopi, alongsi bang kethe keding atum Salman Khan atum si kevek vek theklonglong. Superstar atum si, mate keplang Kuwait along son son, Saudi Arabia lason si bang Gold Coast along thekdam long. Sitame ilitum along ke lahai pirthe ke lason ke avedet lang, theklongle pin lang. Lasi non nangli kasemar pen nangli bojar pine damlo pulote, mate council pine damlo pulote, ma nahok le dam pusitame laso cycle aphuthak anuttin dan, curiosity abang dolo, nangkarju kangtung, mate kachini kangtung. Oh. Sitame mo jongsi arleng kethe atum mami inut banghini nangliphan, ITI ahin sitame, ITI along sitame nangli than nangji, mate akhelo sitame expo along Karbi Anglong pen sitame ilitum dun nangji pute nangli laso aputhak pilo puji? Oh, lason jongsi dunji mane avarsai do pulote. Avarsai do pulote, mane, nangponji atum lason aning hang pine pulote, dunji dun atum. Mane min alam abang itum ke, dak Karbi Anglong kedo atum ke dak si chijok si ta son mati. Angtan kedam atum ke. Dam si de. Angtan ta dam atum. Angtan ahormu ta langdam ta ingtung. Je bang kosonsi kebonai ma halason ta langdun ingtung. Je kopisi kosonsi pachiplang ma pachimar ma. Ante la apor ta dokoklo po. Kejutsi nangli non, jasemet ove kimi atum, apor chephalangno reret. Hor kejun pen chenglok, mobile along video game pathu pen chenglok. Lo charli ahin ta ilitum, riso ejang atum ke, non aphi-ong paphi-ong asonsi thekponlong. Kedo kedo lo aphrang pen matha damlo pulote doctor engineer ta dopiklo sitame penang an ariso non ove kimi atum, apor phalangno reret jasemet apor abang phalangno. Lasi ason ason ilitum ta klem un ilitum akhei sitame, lahai hui aputhak nangli non ove kimi atum aphan kopilo nangli message kipi kangtung, ove kimi atum aphan? Message pi kangtung mane lasonlo mane, sob aphan ne than thekthedetlo. Seta mane haladak netum dorapet inut, lason Kosari ko, Boro, Boro Kosari mane. Laso aso do mane science si porhi do. Laso aso abang mane kaita la PUBG si khela lang. PUBG khela lo ya lo lasi mane arnisi ne abang ne pule. Te nang lusuni ke PUBG khela lo. Te film along sitame continue film pipe angbong along advertisement kedo. Do, do. Te laso advertisement adu Non pi to kebonai ne bang ho pu, mane just at least a few second hedi. 1 minute bak pene seconds tame nang halason lang pon pon lo ma pusi. Haladak game khela bom thu ta nang online mati. Te hadak kopilo ne advertise nangpipi do do. Te lahai advertise nang mane din mane arnisi along nang iphong bak at least second, within second le lang pon ta. Nang halaso brain pilo puji akimi alen nang chini ponpo. Te game khela ke nang pilo bore lo, hem kam avelo. Nang ke lasi si khela chot nang si ale ke ave. Ave, ave. Ale ke ave. Poisa ta methang si khorcha hem pen apo pai pen ha. Alam le. Te non isi min alam ningje atum ke ason lo. Je jodi monit atum pupu itum aphrang phrang ke mobile hai ke dolo, film lang dolo, film lang dolo ta me heno ke do. Do. Seta ilitum si ingvai do nangpo. Laso angdeng ke akeme lo, laso angdeng ke akeheno lo. Halatum akeheno si cheplang seta iphan ke nangbujai mati. Akahini abang ke. Te story abang iphan si nangbujai mati. Je lapu ke chokche, lapu si chok pusi pini mati. Te lasi la mobile kelang arat atum aphan pusitame mane halaso akimi ahormu le langlo pulote itum non ove kimi non vang pu atum ta. Mane akimi longpon bompo. Dhorok neli thek-o-e he, thek-o-e pusitame non neli son thakthak asapso mane akimi ahormu mane pini son, son thak, langpon pulote latum ta mesen po kolam hai. Akimi mana do pulote. Choro do. Lalo lasi apor alam do, lasi nangli sitame mena asai chobuk pen nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan nangli nelitum aphan ove kimi atum aphan lapen jasemet nangli son son isi mena idea pen ason ason electronic ahormu kaselam pen khei aphan manpeng kevanpi thek lapen khei aphan ta Karbi akhei ta lason klem un, ilitum inglong aso pusitame ilitum ason ason ilitum ta brain do pu laso ajakong kevan lapen khei aphan manpeng kevan thek pon nangliphan suri suri kardom pajirlo lapen ansose nangli chethe, ansose phumen phulok achethe nangli pading nang lapen klem me dam me aphan ansose ran amahirjume pajirsi pini Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan alangliphan nelitum alangli akai lamo thek pen sitame nangtum athengno vanlo, non mat ke Denrong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sitame neli sitame Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo kelang apot.